Erddig. Mi godwyd plasty Erddig yn 1684 ac mi fuodd o'n gartra i'r teulu York am flynyddoedd, nes i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol i etifeddu o yn y saithdegau. Ond mae'r enw Erddig yn hŷn o lawer, ac enw ar bentre bach ym mhlwyf Gresffordd oedd o'n wreiddiol. Enw o hen Saesneg ydi Erddig, ac mae'r cofnod cynhara o'r enw yn mynd yn ôl i 1315, lle mae o'n cael ei sillafu'n reit wahanol i fel mae o'n cael ei sillafu heddiw. A'r ystyr? Cwt neu loches i fugail mae'n debyg. Mi newidiodd y sillafiad Saesneg dros amser, ac wedyn erbyn yr ail ganrif ar bymtheg, fel sy'n gyffredin yn yr ardal yma, mi gafodd yr enw i Gymreigio, ac Erddig sy'n gyfarwydd i bawb heddiw. Er nad ydi pentre Erddig yn bod erbyn hyn, mae'r enw wedi goroesi yn enw'r plasty. Ond do'n i'm ydi'r ystyr cweit yn gweddu chwaith. Dyna'r cwt bugail crandiau welish i erioed.